Mon District te Mon Medical College banabole nimite road cutting aro kam kuria shuru hoise. 2 saal opor deri kurina ahia homoi Mon Medical College laga foundation stone tu February 26, 2021 te lay kurishe. Kuntu land ownership issues ulai kena kam tu deri kuri dishe. Aibi details sabo reporter Adona lode. Nagaland te central projects khan thik time te khotom hua dikhis na dikhi pa nai? Moi tu dikhi pa nai. Alag alag projects khan itia Nagaland te khotom nohoi kena ine philai kena thaka laga bishi ase de. Nagaland First Medical College tu 2014 te foundation stone lay kuri kena 2023 te khotom kuribo parise. Mane 9 years loise de moikhan first Kohima Medical College itu khotom kuribole laga. Moikhan laga neighboring states te saise koile, compare kurise koile, Mizoram te first medical college tu 2015 te shuru kuri kena 2018 te khotom kuribo parise. Tai khan tu 3 saal mojo te khotom kuribo parise de. Aro itia ekta khobor tu Mon Medical College tu itia bana shuru hua laga moikhan dikhi pai ase. Apni khan itia screen te dikhi ase, itu itia screen te dikha laga tu Mon Medical College banabo nimite itia construction work progress tu rasta bi side khan bi itia bana shuru hoi jaise. Kintu itu Mon Medical College bi aro kiman saal lagibo itu khotom kuribole laga, itu ekta sawal ase. Itu Mon Medical College banabo nimite central government pra itu approve kuri kena February 26, 2021 te Union Ministry of Health and Family Welfare Doctor Harsh Vardhan pra foundation stone tu lay kurise de. Government pra timeline dia hisab te 2024 te itu Mon Medical College tu khotom hobole laga ase de. Hoile bi khotom hobole laga saal te itu saal pra Mon Medical College banabole laga itia he shuru kuri ase. To kiman saal lagibo? Aro Kohima Medical College bi 9 years loi ase. To Mon Medical College bi aro ketia khotom hobo? Timeline dia hisab te 3-4 years mojo te itu khotom kuribo paribo na nai? Itue ekta sawal ase. Honorable former Minister Doctor Harsh Vardhan came to Nagaland and laid foundation stone for Mon Medical College. I also accompanied him. And then in June, maybe he knew that. One day he called me to his office and said, "Mister Yepthomi, I'm going to release the central share." It is, the total amount is 200, I think, 93 crores. So he said that he's going to release it, 242 crores 50 lakhs. And in June that is already released and taken into state exchequer. Still, even the approach road is not completed. Mon Medical College itu banabo nimite central government pra itu total cost dia tu 325 crore ase koise de. Tate central share tu 292.50 crore hobo koise. Aro state laga share 10% aro itu dibo. Aro moikhan jani paise itia itu Mon Medical College shuru kuribo nimite 242.50 crore tu release kuri kena ase, mane state government laga hat te ase. Itia 242.50 crore loi kena kiman joldi itu Mon Medical College bi khotom kuribo paribo, itu moikhan rukhi thakibo. Itu ekla nohoi, moikhan itia Nagaland te central projects khan central government pra dia laga moikhan tu ekdom khushi pra loi kena moikhan world record banabole laga tinta charta project khan bishi ase de. Example ekta tu State Stadium Multidisciplinary Sports Complex, itu 2006 pra shuru kuri kena itia 17 years celebrate kuri kena itia tak bi khotom hoina nahoina ase. Aro itu opor te moikhan laga Kohima High Court bi 2007 te foundation stone lay kuri kena itia 17 years complete nahoina itia 17 years running hoi ase. Itia moikhan jani paise Kohima High Court tu 80 to 85% tu khotom hoise koise, almost complete hoi ase koise, hoile bi khotom hua nai. Kohima High Court tak bi khotom nahoi kena itia 17 years jai ase de. Moikhan jani paise itu same year 2007 te High Court banabo nimite moikhan la neighboring states Meghalaya, Tripura aro Manipur same itu High Court banabo nimite approve kurise koise. Taikhan tu khotom hoina since 2013 pra taikhan tu moikhan la neighboring states khan tu High Court khotom hoina chuli kena jai ase. Hoile bi itia moikhan laga Nagaland te Kohima High Court bi itia complete nahoi kena 17 years jai ase. Kile moikhan laga alag states government pra same amount sanction kuri kena takan kuribole parise koile kile mohan thik time te Nagaland te etu central projects khan khotom kuribo napare? Landscape saise koile Meghalaya, Mizoram te bi mohan nisna hilly hilly area ase. Ekta kotha tu hoi, bishi etu project, central projects la aise koile bishi bhag mohan first hurdle ekta dukh pa tu land ownership issues lagai bishi mohan log pai na ai thake. Central projects khan aise koile mohan nijor mati malik khan he etu mati nadia laga nohoile bi issue ulai ja nimite bishi bhag delay hoi thake. Etu tu fact ase. Kintu etu issue khotom hua piche te bi, etu resolve hua piche te bi projects khan tu thik time te, bhal pra time, thik time te loi jabo napara laga tu mohan itya tak bi dikhi pai ase. Etu kun laga galti ase? Etu ekta sawal ase. To itya ajikali projects ja khan laga bi sai sabi, alag alag projects khan kunba khan tu adha rasta te abandon kuri dia la ase, kunba tu khotom kuri kena utilize nakura laga bishi ase, aro kunba khan tu kuri kuri kena mohan world record aro banabole laga kosis kura nisna hi ase. Icha ase itu sal Mon Medical College itya banai thaka laga bi joldi government pra, central government pra takan laga share 242 crore itya state government laga hat te dia laga tu bhal pra chulai kena joldi khotom kurile sob manu nimite bhal hobo. Bhal khobor, mohan first medical college tu jua sal pra itu inaugurate kurina aro jai ase, aro Mon Medical College hoile bi time, thik time te aro khotom kurina jaise koile bishi bhal hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV.